Makanan lôn bri keu droeneuh. Bu ngon gulée pliek kuah cu, eungkôt masen cilet. Nyan saloe rasa meunyoe tanyoe babah binéh beusi nyang Teungku meutuah dua boh mok habéh tapajoh. Keupeue teuma? Ha? Makanan-makanan laén. Nyang peureulée peugah eunteuk, nyang lôn bri keu droeneuh iéleumé, iéleumé uroe-uroe keujadian. Ha, meunyo tanyoe meurasa, peue na roh geutanyoe eunteuk lam kawan nyan, meunyoe roh taubat keupada Allah sigohlom tanyoe maté. Keumudian ureuëng syiek lôn beureubahagia, duek na teuma tameuseulaweuet keu Nabi, sikureueng-kureueng that 10 goe beuna siuroe simalam, nyang paleng kureueng. Pakon tapeugah meunan? Meunyoe na neuseumbayang, lam seumbayang leuhô dua goe seulaweuet. Tasyahud awal, tasyahud akhir. Seumbayang asa dua goe, seumbayang maghrib dua goe, seumbayang isya dua goe, seumbayang suboh dua goe. Tasyahud akhir dan bak kunut suboh. 10 goe seulaweuet keu Nabi paleng kureueng tieb-tieb uroe na meunyoe seumbahyang limong boh watée hana takeubah lé. Keujeuet syedara lôn, bék lé neukeubah-keubah seumbayang. Leubeh-leubeh ayah-ayah nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, aneuëk ka dara-dara dong kana calon-calon linto barô. Ho ayah-ayah, geujak meuseujid. Nyan bék geupeugah droe lagée binatang di rumoh. Nyan, peugah neuh beuh gata-gata ka rayeuk-rayeuk karab na lam calon linto, peugah bak ayah. Pulang uroe-uroe Jumat, neuyue geue likot bak ayah. Geue-geue, ayah aci neugeue likot, na iku peue hana. Geuyue geue nyan bak ayah geuh. Meunyoe na iku, yue duek di rumoh peugah droe jeuet lagée bui. Meunyoe hana iku, jak meuseujid. Dumnoe ka geubi bala mantong peugah droe lagée binatang tu. Tapi hana inoe Teungku, ilôn yakin lôn. Sibrok-brok tanyoe ayah, beujeuet keu wali nikah aneuëk teuh. Ilôn yakin lôn, inoe gampông lam Sujen nyoe bandum jeuet keu wali, wali harta. Nyoe wali harta jeuet mandum. Oh, hana macam sabab hana sembahyang, pih jeuet cok harta jih. Dum ayah ma aneuëk meukeuleueng lagée aneuëk udeb. Kok lé jak-jak aneuëk. Oh, ayah, ayah. Seumayang. Bék meuhi aneuëk lagée aneuëk bajeueng teuh tapeunikah singoh. Nyoe peugah haba lagée-lagée na hana ré-ré malam nyoe. Kiban hi aneuëk bajeueng. Iya hina kawin nikah, nikah sahih, aneuëk sahih. Trok bak peunikah ka wali hakim. Hai yah, yah palsu ka yah asli. Yah meukawen keuteuplah bron sagai leubeh banyak tan. Ena teuh tanyong ho teuma. Aneuëk 8 buleuen mantong lam lingku. Ho teuma. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mak, sehat, sehat. Sinyak kiban, sehat cit. Peue na peugah, 8 buleuen pih peugah meuibleuet gohlom. Kheun lé ayah sikrek, na yue bloe adék. Ayah. Ada manyak gohlom jih peugah haba, peue tatanyong na yue bloe adék. Nyang na lam ulée ayah, adék, adék, adék lam ulée ayah. Nyang bék meunan jih tanyoe ayah. Aneuëk beutanggong jaweueb, nyan aneuëk tanyoe. Ka tabi makanan, tapeusikula, dumpeue, oh watée peunikah, beujeuet tapeunikah keudroe teuh. Meuseu hana tapeunikah keudroe, tawakilah jih laén, saban lagée tapeunikah keudroe teuh. Nyoe han jeuet tawakilah sabab hana taseumayang. Nyang seumayang, weh, ho ka ureuëng tuha. Bukan lôn tanyong bak neugara, nyoe neuk bék sulet-sulet. Meunyoe taseumulet babah gata, watée taseumulet ngon bée bangke, kheb bée babah gata. Bée bangke asée kheb, bée bangke bui kheb, bée bangke ureuëng kheb, bée bangke barang kapeue bangke jeuet kheb bée. Ka, até ka mulat. Tapi leubeh kheb bée bangke ureuëng seumulet. Nyan ureuëng seumulet, watée geuseumulet babah gobnyan ngon bée bangke, kheb bée babah gobnyan. Malaikat rahmat geuplueng geugeusée, kheb that bée babah ureuëng seumulet. Nyoe bék sulet-sulet na deungoe ni. Ha, bék kheb bée babah. Bukan lôn tanyong bak gata, beujujur tajaweueb, miak seumangat lôn peugah haba. Neuk, gata ka trok linto jak lakée gata. Ka. Ayah han jeuet geupeunikah gata hana geuseumayang. Lôn tanyong bak gata neuk, bak watée ayah han jeuet geupeunikah gata, geupeujok gata bak wali hakim, na malée gata neuk? Ih, ho Yahya pungo. Malée neuk, ih. Seumayang mulai teungoh ka jeuet. Ka seb nyang ka u likot. Boh ka. Kemudian nyang keulhée, bukti cinta tanyoe keu Nabi, yaitu, ya, ubena syariat nyang geuba lé Rasulullah, Berupa wajib dan sunat geutanyoe keureujakan, berupa larangan, hareuem dan meukruh geutanyoe tinggalkan. Apabila nyoe na talaksanakan lé geutanyoe, beutôi-beutôi tanyoe cinta dan sayang keu Rasulullah. Apabila ka tanyoe ka rôh lam ureuëng nyang cinta dan sayang keu Rasulullah, yakinlah singoh tanyoe dikala tawoe bak Allah bersama-sama dengan Rasulullah dalam syurga yang sangat geutanyoe dambakan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kemudian, salat dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan sinambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payong bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam yang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Isra dan Mi'raj tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat lisan para ulama, tanyoe taturi Allah. Berkat lisan para ulama, cinta tanyoe keu Allah dan keu Rasulullah, dan cinta kepada buet-buet yang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga ulama, al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh keuneubah daripada para nabi. Watée takheun waréh, na maurus, putra yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya. Lewat lisan para ulama tanyoe taturi Allah. Lewat lisan para ulama tanyoe tatu'oh ibadah. Lewat lisan para ulama gleh até geutanyoe daripada sifeuet keuji, ria, takabur, sum'ah, dan iri dengki. Nyoe berkat ilmunya para ulama. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat mulianya ilmu yang ada pada mereka. Bék la'an tanyoe selaku hamba Allah yang hina. Allah sendiri memuliakan para ulama. Setelah Allah neubuka pintoe até hamba neuh, neuplè ilmu agama lam até hamba nyan, hingga alim hamba nyan, Allah muliakan. Dalam Al-Quran Allah nyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Meunyoe meunan, Allah sendiri ka neupeumulia ureuëng alim. Tanyoe nyang hina-hina nyoe, hamba nyang bergelimang dengan dosa, nyang dubnan ka geubri ilmu ulama kepada geutanyoe. Mari muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat jasa ilmu daripada mereka. Meunyoe meunan mak ayah ureuëng syik lôn, malam nyoe neucatat beuh nyang ka hadir malam nyoe. Walaupun ka lheueh lôn peugah bak teumpat laén, tiep-tiep teumpat lôn tuan dakwah. Mulai phon 2004 lheueh tsunami lôn tuan dakwah. Nyoe ka 2022. Selalu lôn tuan sampaikan atra nyan. Putra, amanah daripada gurée lôn tuan, termasuk Abu Tu di Blang Bladeh, juga Abu di Paloh Gadeng, dan gurée-gurée lôn nyang laén. Putra neupeugah, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci, menghina para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir, laknatillah. Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah senang dan cinta kepada para ulama. Cok kesimpulan, ureuëng nyang meusifeuet mencaci, menghina para ulama, Nyoe sifeuet-sifeuet ureuëng kafé laknatillah, ureuëng-ureuëng nyang keunong laknat bak Allah. Meunyoe meunan tanyoe berlindung kepada Allah, bék roh geutanyoe ureuëng nyang benci, hana seunang kepada para alim ulama. Tidak ada alasan, apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan, tidak ada alasan ulama dicaci, ulama dihina, ulama waréh keuneubah para anbiya. Teuma teukeudi sit na lam kawan tanyoe nyoe, soe beurangkasoe keudeh. Nyoe meunyoe hana seutuju ngon haba lôn, neupreh meulasah, lôn tuan hana lôn woe malam nyoe. Lôn peunoh peuteupat ngon droeneuh. Jadi bék meulikot, enteuk ju neupreh. Bék na preh barak u, tapak peue-peue leumboi. Kok teulah lôn neupreh enteuk. Meunyoe preh-preh meulasah ju na peuteupat. Meunyoe na di antara geutanyoe soe beurangkasoe nyang namanya hamba Allah, umat daripada Muhammad, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Aceh nyoe, na lam kawan geutanyoe nyang selalu mencaci para ulama, menghina para ulama, bahkan mengadu domba para ulama. Nyoe utak tanyoe santeut ngon utak Nasrani, utak tanyoe santeut ngon utak Yahudi, bahkan santeut ngon utak komunis ataupun PKI. Apabila orang yang dimuliakan Allah tanyoe hina deungon. Nyang peujeulaih nyan. Meunyoe na malam nyoe kira-kira na ureuëng hana meungieng ulama, nyan utak droe santeut ngon utak awak nyoe nyang kirém keunoe Indonesia. Oh, komunis santeut utak nyan. Tapi meuri seungab san na lam kawan. Sabab jih seungab na dua macam seungab. Na seungab deungoe dakwah, na seungab toh ham lé bak ulée teuh, toh ham lé bak ulée teuh keunan. Tapi insya Allah lôn yakin lé nyoe hana. Hana, yakin. Teukeudi sit na, nyoe utak saban lagée awak nyoe utak. Di bék roh geutanyoe nyan. Pulom jinoe na neungieng foto-foto ulama bak binéh jalan. Keuadaan nanggroe teungoh meunoe syedara lôn. Biet han ikot silakan hak droeneuh, tapi lôn mohon bék neucaci ulama, bék neuhina ulama. Lôn mohon bék neucaci-caci ulama, bék neuhina-hina ulama deungon. Allah neupeumulia ulama, Rasulullah neupeumulia ulama. Bék geutanyoe nyang hina nyoe kadang-kadang ié hana gleh darah tajak caci para ulama. Ban neungieng gamba ulama kadang-kadang bak jalan ngon nyan ka neuteunak ulama. Kon heuet droe geuteungku, hana ingin juga mereka demikian, tapi nanggroe teungoh keuadaan meunoe deungon. Beuneuh muphom syedara lôn. Droeneuh hana seunang keu ulama kadang-kadang neueu nyan, silakan neupeuduek bak saboh sagoe. Bék neucaci, bék neuhina ulama. Lôn mohon, lôn mohon, bék neucaci ulama. Bék neucaci ulama. Bék neucaci ulama. Meunyoe sikira jih kon kareuna ulama kon lé meunoe udeb uroe nyoe syedara lôn. Kon lagée nyoe udeb tanyoe uroe nyoe, Allah hana taturi, ibadah hana tateu'oh, até hana meuobat. Tapi beureukat ilmunya para ulama, tanyoe ka taturi Allah, ka tateu'oh ibadah, ka meuakhlak ngon Allah, meuakhlak deungon seusama, beureukat ilmu-ilmu ureuëng syik geutanyoe dum. Nyoe lôn mohon teuga-teuga. Kadang-kadang lôn teulaku aneuk Aceh mak, saban lagée droeneuh nyang geupeulahé lé Allah Taala lam rahim-rahim mak lôn nyang ureuëng mukmin, ureuëng Islam, saban lagée droeneuh. Kadang-kadang teungku meutuwah han ék tateut ie mata teuro syedara lôn. Adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina ulama. Tapi uroe nyoe syedara lôn, tanyoe ureuëng Aceh sendiri nyang mencaci, menghina para ulama. Lôn mohon ureuëng syik lôn, leubeh-leubeh ulama tuha uroe nyoe teungku meutuwah, rata-rata ulama tuha sakét ka dum. Jai that baroesa ka geucok pulang lé Allah ulama. Meunyoe keuchik meuninggai mangat tagantoe teungku. Berarti kon taneuhina kon, nyang tingkat jeuet keu keuchik jak sikula, jeuet keu camat le teungku. Uroe nyoe meuninggai keuchik, uroe nyoe na gantoe meunyoe tingkat keuchik. Lheueh nyan meunan cit camat na gantoe. Bupati uroe nyoe meuninggai singoh laju na geulantoe. Gubernur bahkan presiden. Tapi sidroe neucok pulang ulama tuha lé Allah, 20, 30 thon kuku gohlom teuntée na geulantoe syedara lôn. Oleh karena demikian lôn mohon, Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, bék roh geutanyoe ureuëng caci ureuëng-ureuëng nyang geupeumulia lé Allah. Geutanyoe beulagée geunaréh agama, nyang geupeumulia lé Allah tapeumulia, nyang hina tahina. Bék jinoe na gurée kadang-kadang geuwoe geupeudong dayah, geupeubeuet aneuëk geutanyoe mi, geularang maksiat, bék lé na judi, bék lé na maksiat nyoe dan sebagainya. Ka beungéh keu teungku, geuwoe gobnyan sapeue hanjeuet tapeulaku lé, meujudi hanjeuet lé, sapeue hanjeuet tapeulaku lé, beungéh keu teungku nyang amar makruf nahi mungkar. Trok teuk toke-toke sabé lam gampông. Jak bagi péng keu aneuëk-aneuëk muda 200 ribée sapo, jok rukok meudua boh bungkôh sapo. Ibloe ulée ureuëng lé awaknyan uroe nyoe kareuna le péng nyan. Di aneuëk-aneuëk muda gampông kareuna ka ijok rukok saboh bungkôh péng meu-200, liah punggong asée nyan tu. Malée mubeuôk tan lé, liah. Liah. Bos, bos, pu bos tahu. Tukang poh bangsa tu. Ka trok bos. Alah, hai tahu aku. Meuri sang meuri yo lam kawan aku peugah banyak nah. Tanyoe lagée garéh agama. Ini bah. Ha, aneuëk-aneuëk lôn mandum para tulabah. Jadi lagée garéh agama, nyang geucintai lé Allah tacintai, nyang geubenci lé Allah tabenci. Bék tabalek. Nya, pakon lôn peugah mak meutuwah brat bacut masalah nyan. Kareuna le that uroe nyoe hana lé adab tanyoe ngon ulama. Leubeh-leubeh ulama-ulama tuha tu. Beurojih kon teungku meutuwah ureuëng Aceh jameun. Geupeutheun ulama takue putôh nyawöng gadôh ulama neupeurtahankan, neubela habis-habisan. Geutanyoe uroe nyoe bel an tabela, bahkan roh tanyoe ureuëng caci dan ureuëng hina. Maka jih lôn mohon sigoe teuk, bék roh geutanyoe ureuëng caci dan hina para ulama. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, tameulakée doa bak Allah, gurée-gurée geutanyoe beuneubri sehat oleh Allah, beuék geubimbéng ayah-ayah nyang gohlom gét muphom agama disinoe, mak-mak nyang gohlom gét muphom agama, teumasok aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang mantong cut-cut, beujeuet keuh aneuëk nyoe keu beureukat bimbingan para gurée geutanyoe meunjadi aneuëk peumeugang estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga nyang lôn tuan muliakan, Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan tokoh masyarakat, ketua pemuda dan anggotanya, dan juga Abu Imum Mukim, dan istimewa takzim ikraman ulôn tuan kepada gurée ulôn tuan nyang ka hadir bersama ulôn tuan. Moga kiranya juga kepada gurée ulôn tuan beuneubri selalu sehat oleh Allah, dunia dan akhirat, juga meumeunan cit beumeurumpok lom pajan mantong lôn tuan jak keunoe ataupun lôn singgah bak teumpat gurée daripada ulôn tuan. Kemudian, yang terakhir, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah dan tawalib, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, apakah bak dayah nyang na di gampông maupun dayah-dayah nyang di luwa gampông geutanyoe. Apakah di Banda Aceh, apakah di Lhoksnibong, apakah Samalanga dan Blang Bladeh dan sebagainya. Jadi sama-sama tameulakée doa bak Allah, beuneubri lé Allah istiqamah aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah. Pakon tameudoa tanyoe babandum, walau nyang jak beuet nyan kon aneuëk kandong tanyoe, walau nyang teungoh jak beuet nyoe kon syedara geutanyoe, kon keumuen dan cucoe geutanyoe. Pakon teuma tameudoa keu ureuëng nyoe? Karena apabila aneuëk nyoe malém singoh dayah, iwoe gampông mak manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang lam gampông na teungku imum nyang akan awai neuwoe bak Allah, jeuetlah aneuëk tanyoe peungganti imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik ka awai neuwoe bak Allah, jeuetlah aneuëk tanyoe meunjadi imum syik, peungganti imum syik. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, awai neuwoe bak Allah. Aneuëk tanyoe nyang teungoh beuet bak dayah uroe nyoe, Nyan keuh nyan peumegang estafet agama ku keuh. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah, aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, beuneubri malém lé Allah, beubeureukat iéleumé, beuna soe ku keuh 20, 30 thon ku keuh nyang peubeuet aneuëk, aneuëk cucoe geutanyoe, khusos jih lam sujen nyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Lôn duek siat jeuet. Ha, peue han jeuet dong ka bunoe ka neuduek. Ha, leulah lôn ni. Tiep nyoe lôn beudôh, lôn beudôh lom, nyoe hana paih lôn treun keunan tiep. Cuma malam nyoe, nyang jak-jak bak dakwah malam nyoe beuna lhée boh D. Duduk, diam, dengar, meurumpok iéleumé, insya Allah. Tapi na lam kawan, D2T geuba. Duduk, diam, teungeut saboh teuk. Nyan meurumpok iéleumé. Sabab na ureuëng teumalo lôn kalon. Lagée kamoe dayah. Na model asai ka buka kitab, ka manggok-anggok teungeut. Nyan tateuk bak jamoe hana mithée pih. Nyan taeu teuk asai ka ta lheueh treun bak beuet hana lé kitab, poh lhée, poh lhée mantong jaga asai proh ôk. Na ureuëng teumalo deungoe. Bak meuratéb taeu gampông nyan, lhée goe ka seulamat ratéb, nyan ka lumpoe geuh. Di Teungku Imum geuh geupeuphon. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La. Sikat teungoh. Dia pada pikir hana, lam kawan na, lôn tunyok sidroe jeuet. Ha, ego keuneuk ratéb jaga, keuneuk teungeut, nyan ban-ban peunyakét tu. Nyan na, pada pikir hana. Jaga keutiga, habéh amin keudeh. Payah pugoe deungon dua, dia pajôh umpeuen. Ha, teuka jeuet, ka jaga geulom tu. Ka, buka. Nyoe, insya Allah. Ka peugah haba hana treb malam nyoe mak. Ha, karena lôn leulah that, teuma tameulakée doa bak Allah. Ha, iéleumé demi iéleumé lôn tuan bri malam nyoe menjadi ilmu barakah. Ka, mak, ayah, syedara lôn nyang tuan muliakan. Jadi, bak malam nyoe dakwah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, langét demi langét, langét demi langét, langét demi langét, trok keudeh Sidratul Muntaha, Rafraf, teumpat nyang paleng manyang, nyang jibalot deungon awan nyang putéh. Meusidroe makhluk Allah gohlom trok bak teumpat nyan, teumasok malaikat Jibril. Teuma malam nyoe mi meutuwah, hana lôn peugah lé peurjalanan Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa, peue nyang neukalon dalam peurjalanan. Langét demi langét, langét phon tho jaga dari phon neupeugét. Nyoe meunyoe tapeugah nyan han treb watée mak. Lôn peugah mantong keusimpulan bungong jaroe nyang geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe bak malam peurjalanan Isra dan Mi'raj. Tapi sigohlom nyan lôn peugah saboh keujadian nyoe bak droeneuh. Jadi, peurjalanan Nabi geutanyoe dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa, langét demi langét, langét demi langét deungon malaikat Jibril. Trok bak saboh teumpat Sidratul Muntaha, Rafraf nyang jibalot deungon awan nyang putéh mak. Bak watée nyan mi, geukheun lé Jibril. Peue neukheun lé Jibril? "Muhammad, anta wa rabbuk." Nyoe teumpat, nyoe teumpat gata ngon Tuhan gata, Muhammad. Geukheun lé Nabi, teuseubut dalam kitab Kifayatul Muhtaj teuntang seujarah Isra dan Mi'raj. Geukheun lé Nabi, "Jibril, bunoe tapeungon lôn, Jibril, mulai dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa, langét demi langét, nyoe bak teumpat paleng manyang nyang hana meusidroe makhluk Allah pih, inoe takeubah lôn, Jibril, inoe sidroe ngon keubah ngon, Jibril." Neujaweueb lé Jibril, "Muhammad, meunyoe lôn ék lôn bak gata ék nyan Muhammad, angoh tuboh lôn Muhammad." Subhanallah. Rupa jih bak acara tapeugét lé geutanyoe malam nyoe, acara Isra Mi'raj, Nabi neujak meurumpok ngon Allah, neujak cok ibadah nyang paleng utama seumbahyang, gohlom jigidong lé makhluk Allah mak meutuwah nyang laén seulaén Nabi. Jibril seundiri han sanggob neuék teumpat nyan, neupeugét peungakuan, "Angoh tuboh lôn Muhammad meunyoe lôn ék bak teumpat nyan." Nyan ban hebat. Cuma lé geutanyoe uroe nyoe taimani keujadian nyan. Kareuna neupeugah lé Nabi, langét, saboh langét keu langét keudua, langét peurtama keu langét keudua, 500 thon peurjalanan. Nyan ban jiôh, nyan ban jiôh antara langét deungon langét. Tapi, peurjalanan Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, langét demi langét, meurumpok deungon Allah, ék-ék thon hingga seumayang tinggai limong boh. Dalam watée leubeh kureueng 3 jeuem leubeh bacut mak meunan. Hana treb lam watée sikeujab. Kareuna pakon? Nabi ka neujak keu droeneuh, neupeujak lé Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad. Nyan geujak Isra Mi'raj ni, ayah lôn, ngon tuboh dan nyawöng, kon ngon roh. Kareuna teugeukheun abdun, hamba, nyan jasad, tuboh gasa dan tuboh halôh bandua. Nyang keudua, bak watée geupeugah Nabi geupeuék bak teumpat paleng manyang Sidratul Muntaha, Rafraf, bék teubayang Allah di sinan. Allah tidak bertempat. Nyan jihad sifeuet makhluk. Meunyoe taiktikeuet lé geutanyoe Allah meujihad, Allah meuteumpat, nyoe ka hana lé lam akidah Islam, ka teubiet tanyoe daripada Islam. Kareuna pakon? Allah zat nyang mutlak. Kiban takheun Allah zat nyang mutlak, terlepas daripada empat kait. Allah tidak berjisim, tidak berbentuk. Allah tidak berzaman, Allah tidak berjihad, Allah tidak bertempat. Soe nyang peureulée teumpat? Nabi peureulée teumpat untuk meurumpok ngon Allah, sedangkan Allah tidak bertempat. Jinoe ka na aliran-aliran berkembang nyang jipeugah Allah meuteumpat. Itanyong bak aneuk miet rumoh sikula, "Aina Allah? Aina Allah? Di mana Allah?" Ijaweueb lé aneuk miet, "Fis sama." Idéh langét Allah di ateueh. Nyan teungku akidah nyang cukup salah, cukup salah. Bukan. Meunyoe tapeugah jinoe lagée awak nyoe peugah, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Bermula Allah Ar-Rahman duduk bersemayam di atas Arasy. Bukan. Sigohlom na Arasy, sigohlom na kursi, sigohlom na bumoe, sigohlom na langét, sigohlom na malaikat, sapeue-sapeue gohlom na, nyang na Allah sagai. Jitanyong siat watée nyan, atrek likot bacut, pat geuh Allah? Taneuk peugah ateueh gohlom na ateueh, taneuk peugah yup gohlom na yup, taneuk peugah wie uneuen gohlom na wie uneuen, tapi Allah ka na neuh. Meunyoe meunan Allah, sebagaimana jameun kon uroe jih hana meuteumpat, uroe nyoe Allah hana meuteumpat, sampai kapan pun Allah tidak bertempat. Meunyoe uroe jih tapeugah Allah hana teumpat, uroe nyoe ka meuteumpat, saban lagée geutanyoe cit. Ilôn meunoe beungoh idéh Bireuen lôn, malam nyoe ka keunoe ulôn u Lam Sujén. Ha, ka lahat nyoe keu Lam Sujén. Ha, jadi, Sujén. Jinoe hana lé Sujén, ka iplueng ka ramé tanyoe. Di awai-awai na su. Ha, na Sujén nyoe, ha? Ha. Ka, mak ayah lôn tuan muliakan. Nyoe beumuphom that masalah akidah. Sabab tanyoe uroe nyoe teungku meutuah that jai ka meulenceng daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Le that ka bah kawoe bak hakikat, ka hana lé meusyariat, ka meuhakikat, di kamoe hana lé seumayang meusyariat, jinoe ka seumayang hakikat. Oi, bék trok keunan pungo. Idih syariat, tarekat, hakikat min haitsu i'tibari. Kamoe hana lé seumayang meusyariat, ka seumayang hakikat. Uroe nyoe seumayang syariat, teungoh tarekat, lusa seumayang hakikat. Bék trok keunan bangai. Itanyoe mantong lagée jameun seumayang nunggu. Lagée jameun tanyoe seumayang, na syariat bak seumayang nyan, na tarekat, na hakikat. Na rukun qalbi, na rukun qauli, na rukun fi'li. Kareuna pakon? Itanyoe mantong tameunabi ngon Nabi awai, ngon Nabi Muhammad. Awak nyang seumayang kon lé lagée nyan, berarti kon lé Nabi Muhammad, kai meunabi nabi laén. Muphom, muphom. Ka jinoe ka hana lé ka. Hai, deungoe lôn peugah. Nyan 13 boh rukun seumayang nyan. Nyan syariat. Alèh nyan min haitsu tapeubuet phon kiban cara geuatô cara peubuet. Niat takbiratul ihram berdiri beutôi sampai salam. Nyan tarekat geupeunan cara peubuet. Lheueh meusapat syariat, rukun bahan dasar, cara peubuet lagée geuatô, bék saleuem ilée dudoe, niet takeubi até, niet takeubi saleuem teurakhir. Apabila ka meusapat dua nyan, nyan kheueh geukheun hakikat seumayang. Meunyoe meunan, lam seumayang na lhée inan. Min haitsu i'tibar keupada rukun bahan dasar geukheun syariat, min haitsu tarekat, cara peubuet geukheun tarekat, habéh meusapat dua syariat dan tarekat, itulah hakikat seumayang. Meunyoe meunan bak seumayang na syariat, na tarekat, na hakikat. Meunan nyang beutôi. Meunyoe na ureuëng peugah seumayang syariat laén, seumayang tarekat laén, seumayang hakikat laén, ka pungoe. Na keu lam kawan nyoe model-model meunan, hana peue-peue, lôn siap malam nyoe. Macam ka meuhakikat na lé meusyariat. Alah, hai pungo. Model hana mita rezeki lé mi duek rumoh, teuntèe lé mak ai. Hai, hana mita rezeki, ai, hana mita rezeki, pun tamita teuma mak ai. Meunyoe lé mi Allah na rezeki, ada hana tamita, ka na cit. Meunyoe lé mi Allah hana, ada tamita that, hana cit hai mak ai. Duek di rumoh, agam beu. Aneuk sakét rumoh, hon ayah, tiap bang lhèe uroe ka demam, pilek, batuk, tak na ba bak rumoh sakét. Ka hana na ba bak dokto, na ba bak menteri, hon teuma ai, sakét Allah bri, Allah peupuléh, ai, maté di na. Ulôn minum ka trok umi, uroe nyan aneuk trok, uroe nyoe ka umi, mai Omicron. Uroe teuk trok ayah teuma. Bak jinoe ka carông that ureuëng nunggung tuah ka meudahului Allah. Peunyakét gohlom trok, gohlom meusapeue peunyakét ka iteupeue, peue peunyakét dan pajan trok ka itujan. Nyoe keuh peunyakét peugah peue pasai teupeue. Muphom? Dipeugah ureuëng nyang leueu bak koran, buleuen 2 trok Omicron. Beutôi ka trok nyoe. Mai ka trok ureuëng nyan aneuk. Nyang ka keunong-keunong suntik ureuëng nyan preh ju ka trok mai jak bak droe nyang seutôt nyang ka lheueh, nyang ka lheueh teumé ma aneuk ureuëng nyan. Ha? Ha? Nyan pakai masker sigoe-goe, tapi bèk sabe-sabe. Nyan pakai masker sabe-sabe, meuhirup ata-ata sot. Ha. Meuhirup. Nyan bu, nyan meuko, meuhirup. Teumé maté droe-droe nyang tuha, pakai sigoe-goe. Beuh? Ulôn jinoe ka na nyan ka pakai helm rot keu na kaca. Watèe trok ngon virus, apakah Omicron, apakah corona, watèe jak mupok ngon kaca. Kaca, terok yue bilop ju droeneuh. Tanyoe tatôb babah buka rot punyueng hana tamong nyoe. Rot punyueng hana tamong. Bèk trok keunan bangai. Ladôm hana pinah-pinah peugah-peugah haba meunan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Hana pinah-pinah. Begitu tapinah, langsung ilop. Idong pakuhah hana ilop-lop. Kuhah kujak-jak hana ilop-lop. Oke. Ha, kembali tanyoe kepada dasar. Ha. Ha? Nyan meunyoe trok ayah tingkat nyan umi, ho neuh, tam hakikat habéh, bu-bu bèk neupeuduek rumoh. Teuntèe mak pakon hana tapeuduek bu, hai ayah padub bu syariat nyan. Ilôn tam hakikat kan, neupajoh kalimah hana nyak droe. Bèk meunan jih tem ratéb, ratéb, tem pajoh bu, pajoh bu. Bèk hana pat-pat hakikat. Teungku, bèk salah haji. Nyan meunyoe na model lakoe nyang meunan, nyan beuna geulungku saboh rumoh. Neucok geulungku bèk rot likot rot keue ju timang inoe neutakat. Pakon tapoh lom, ka meutuléh bak hakikat di poh droe. Nyan cukôp paih keu lakoe-lakoe meunan, meutimang bak talak tapeuduek. Ka, kembali tanyoe kepada dasar nyang bahwa nyang peureulèe teumpat Nabi kon Allah. Allah tidak bertempat, Allah tidak berjihat, Allah tidak berzaman dan tidak berjisim. Dan tak itikeuet beujazam, bèk ragu-ragu teuh. Ka, bak watèe trok keunan hai mak meutuwah nyang dibalot deungon awan nyang putéh. Óh lheueh nyan Nabi neujak deungon idin Allah, meuploh-ploh hijab neulalui. Bak watèe meurumpok deungon Allah, sujud Nabi di hadapan Allah. Bak watèe Nabi sujud di hadapan Allah, neukheun lé Allah, "Muhammad, beudôh gata bak sujud, Muhammad, lakèe Muhammad peue nyang gata lakèe lôn bri, Muhammad." Nyang ban neubri keistimewaan keu Nabi geutanyoe, "Lakèe Muhammad peue nyang gata lakèe, lôn bri, Muhammad." Tapi Nabi geutanyoe mak meutuwah, rayeuk that malèe neuh. Hana lakèe beurangkaho bak Allah malèe neuh. Karena tawadhu Nabi meurasa malèe ngon Allah, neupeugah sagai keujadian-keujadian nyang ka geubri keu nabi-nabi nyang awai. Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Qad ittakhadhta Ibrahima khalila." Ka neupeujeuet Nabi Allah Ibrahim Khalilullah. Óh lheueh nyan, "Wa kallamta Musa taklima," ka neumeututoe ngon Nabi Musa beberapa perkataan. Dan ka neubri keupada Nabi Allah Daud leumiek beusoe bak jaroe Nabi Allah Daud. Dan ka neubri keupada Nabi Sulaiman keurajeuen, patuh manusia, jin, Makhluk-makhluk Allah, binatang banmandum teumasok angén patuh keupada Nabi Allah Sulaiman. Kemudian ka neubri keupada Nabi Allah Isa, jeuet peupuléh ureuëng sakét budok dan supak ngon idhin Droen, ya Allah. Dan jeuet peupuléh, jeuet peuudeb ureuëng maté. Ureuëng maté nyang ka treb maté bisa udeb ngon idhin Droen, ya Allah. Bak watée ka abéh geupeugah banmandum keuleubehan-keuleubehan Nabi nyang awai, neukheun lé Allah, "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka lin-nasi kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh, Lôn jadikan gata Muhammad habib, kekasih. Nyang titel Habib Allah nyang jikheun lé aneuk geutanyoe watée pidato. Muhammad yang bertitel Habib Allah, yang berpangkat Rasulullah, titel Habib Allah neujok keu Nabi bak malam Mi'raj. Meunyoe meunan, wajar that tanyoe taagungkan titel nyang geujok bak malam Mi'raj. Keujak aneuk tanyoe teumeudike Maulid na ikheun nyan. Ya Habib Allah, ya Rasul Allah, Muhammad ibn Abdillah, lahir di Makkah, Aminah bunda. Muhammad ibn Abdillah, lahir di Makkah, Aminah bunda. Ya Habib Allah. Até meudike Maulid na ikheun, mai droe neukheun. Bèk sulet, bèk sulet, bèk babah kèe. Neukheun nyan. Meutuah. Bèk tuwoe-tuwoe pulom droe-droe ureueng inong. Nyoe ureueng inong geutanyoe uroe nyoe meuneutée keujadian jameun masa jahiliyah. Hana yum ureueng inong nunggu ngon pliek meuhai yum pliek. Nyoe jameun nunggu. Udeb-udeb itanom ureueng inong. Dianggap aib lam rumoh tangga lahé ureueng inong. Lheueh lahé Rasulullah geuangkat meunjadi rasul, neuangkat martabat ureueng inong. Ureueng inong han geubi dot-dot, ureueng inong han geubi poh-poh, salah geupeugah beugöt-göt kareuna ureueng inong ureueng nyang akai. Nyoe mi lam syariat geupeumulia that droeneuh. Meunyoe meunan, wajar that beuleu droeneuh nak meujeuet meuseulaweue. Nyoe di ureueng inong meukliat abéh laju. Bèk na peugah kon, buka siuroe simalam na meuseulaweuet meuseutôt goe keu Nabi. Na meunyoe dayah, nyang i luwa dayah cit peugah meunyoe na, ilôn keuneuk peugah kaôi meunyoe na Meulayu. Nah. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tidak saleuem meunyoe meulipat musala. Aléh ho neukong ho. Hana meuratéb padub goe hana meuseulaweuet tan. Sampai peugah kon, cit kon. Cit peugah kon, keuneuk kusumpah meunan kon. Oh, jadi bèk meunan mi bah. Ha, meuseulaweuet. Pulang naik ke langit geutanyoe. Ya habibi, ya habibi, habibi ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i, ya habibi, ya habibi, habibi ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i. Nyan na keuh kan? Nyang peugah na ju keudeh. Dah na tan peugah kheun ju na, ha? Ladôm-ladôm na, tapi hana mandum. Kan? Lheueh nyan geukheun lé Allah, "Wa arsaltuka linnasi kaffatan basyira wa nadhira." Lôn utus gata Muhammad melengkapi seluruh manusia, kon keu ureueng Arab mantong, bansigom donya geuutus Nabi geutanyoe, basyira wa nadhira, untuk memberi kabar gembira dan kabar ketakutan. Peue kabar gembira, nyang taat dan takwa neubalah syeuruga, dan berita dukacita, nyang ingkar dan maksiat neubalah deungon nuraka. Kemudian neukheun lé Allah lom, "Wa syarahtu laka sadrak, wa wada'tu anka wizrak, wa rafa'tu laka dzikrak." Telah Lôn luaskan, telah Aku luaskan akan dada engkau, hai Muhammad, dan Lôn pinah kotoran-kotoran lam dada gata, Muhammad, dan Lôn angkat seubutan gata. Lheueh nan Allah, langsong nan Nabi geutanyoe Muhammad. Mulia that Nabi geutanyoe mi. Hingga-hingga Nabiullah Adam, bak watée lheueh teulanjur neupajoh boh khuldi, neukirém lé Allah u bumoe. Bak watée trok Nabiullah Adam u bumoe, tobat Nabiullah Adam meurasa beusalah neupajoh boh khuldi. Maka bak watée nyan sujud Nabi Allah, lam sujud pun neukheun, "Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon ubena dosa lôn deungon beureukat hak Muhammad. Subhanallah. Maha suci Allah yang telah meninggikan sebutan Muhammad lé nan Allah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ditegur lé Allah, "Aina ta'rifuhu wa lam akhluq?" Pat tateupeue lé gata Adam Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn jadikan? Neuseuôt lé Nabi Allah Adam watée nyan, "Ya Allah, lamma khalaqtani wa sawwartani wa nafakhta fi min ruhin, farafa'tu ra'si, fara'aitu fi qawa'imil arsy maktuban, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, manakala neuciptakan lôn, ya Allah, neubeuntuk tuboh lôn begitu indah, ya Allah. Kemudian neutiup roh lam tuboh lôn, maka lôn udeb, maka lôn beuet ulée lôn, lôn angkat ulée lôn. Lôn kalon bak tieb-tieb sudut tameh aras tertulis, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lôn kheun lé Nabi Allah Adam, "Lôn yakin, ya Allah, hana nan nyang dempet ngon nan Droeneuh, ya Allah, melainkan nan nyang cukup Droeneuh cintai, ya Allah." Neuseuôt Allah, "Sadaqta, benar engkau, hai Adam, akan lôn peulahé Muhammad. Apabila gata lakée meudoa ngon nan Muhammad, lôn teurimong doa gata. Dan apabila gata lakée amphon ngon nan Muhammad, lôn ampuni." Hadis nyoe terdapat dalam kitab Mustadrak Hakim, hadis riwayat Hakim. Neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, hadis nyoe hadis sahih. Nyan ban mi mulia Nabi geutanyoe Muhammad. Hingga-hingga Nabi Allah Adam watée geumeudoa geupeusadeue bak Nabi Muhammad, "Bihaqqi Muhammad." Nyan ban hebat mak meutuwah. Jadi, jeuet tacok dua boh keusimpulan bak hadis nyan. Nyang peurtama, mulia that Nabi geutanyoe mak. Nyang keudua, doa tawasul boleh. Doa tawasul boleh. Kiban doa tawasul, tameulakée bak Allah deungon taseubut nama-nama ureuëng nyang dekat deungon Allah. Lagée Nabi Allah Adam geuseubut nan Muhammad. Lagée geutanyoe tameudoa, "Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin." Ya Allah, neubi kamoe jalan, neupeutunyok kamoe jalan nyang beuna, jalan nyang lurus, jalan Islam, agama Islam. Sebagaimana nyang ka neubri keupada para-para nabi, ureuëng ka meubri nikmat lé Droeneuh, daripada para nabi, para salihin, para syuhada, dan juga para siddiq, orang-orang sahabat-sahabat Rasulullah. Jadi, meudoa tawasul, tameulakée bak Allah deungon taseubut nan ureuëng nyang toe deungon Allah. Lé Wahabi, lé awak simpreue, Wahabi ciptaan Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Peue peugah lé Wahabi? Doa tawasul syirik. Nyan tanyoe nyang tukang meudoa tawasul, "Ya Allah, neubri deungon beureukat Abuya di Labuhan Haji." Tameulakée bak Allah, tapeusadeue ngon para ulama, wali-wali Allah. Ipeugah kafé, "Man kafara mu'minan fahuwa kafirun." Orang-orang yang mengkafirkan orang mukmin, dialah yang jadi kafir. Nyang ka na neudeungoe tutoe-tutoe awak simpreue. Syirik, sesat, dhalalah, finnar. Han sah pidato meunyoe hana ikheun geutanyoe kafé teungku. Nyan na lam kawan nyoe inoe ilong. Meunyoe na neujok kumpeueng bui ju keudeh. Macam-macam jak kheun geutanyoe tu. Na dalil hai, Nabiullah Adam geumeudoa tawasul. Meunyoe tapeugah doa tawasul syirik, nyang meudoa tawasul phon Nabiullah Adam, geulantoe tatudoh Nabiullah Adam syirik. Teuma na utak ureuëng. Peue teungoh na kawan tu? Ini meudoa tawasul syirik, sesat, dhalalah, finnar. Jumoh-jumoh lagée jumoh bui. Bék peugah-peugah agama agam-agam, bék peukafé-kafé ureuëng mukmin. Ijih keu ureuëng kafé takheun kafé, sunnatullah. Di uroe nyoe, di tanyoe lam peumeurintah, leukeue ka jeuet keu lé kafé keu kafé, hana meu'oh ngon bang phe. Non muslim keu kafé. Alah, hai taeut keu. Ya Allah Taala lam Quran, "Uiddat lil kafirin," geukheun. "Qul ya ayyuhal kafirun." Lé Allah Taala keu kafé, kafé geukheun. Dok bak tanyoe ka hana meu'oh lembu, ka tajak lam pageue keudeh. Keu kafé, kafé takheun. Nyang bék takheun ureuëng mukmin tapeukafé. Nyan nyang bék. Tapi meunyoe kheun kafé keu kafé, sunnatullah, meurumpok pahala. Ada dia kafé, eh kafé, eh kafé, eh kafé. Sunat meurumpok pahala. Idroe keudeuk-keudeuk trok ureueng, "Hai Faisal, meunyoe ka kheun kafé kutimbak." Adak katimbak, "Kafé, kafé, kafé," kukheun. Idroe ka kheun. Kon non muslim. Na meu'oh-meu'oh, kadung ka non muslim hana meu'oh ngon bang phi. Jareueng that ulée. Lagée Allah kheun meunan jitakheun. Tapi nyang bék ureueng mukmin nak peukafé. Lagée jipeukafé tanyoe lé Wahabi. Nyan ubena ayat lam Al-Quran nyang Allah tujukan kepada orang kafir, icok ayat nyan ibaca keu tanyoe ikheun. Tanyoe Ahlussunnah wal Jamaah bak Wahabi kafé, haleue darah dan haleue harta bak awaknyan nyoe. Nyang ban itikeuh di Teungku. Dikeue droen bék trok, asai ka trok ladôm meuseureuban barang, meujanggot di rebonding, bajée teungku meujubah. Kai tanyoe ju uet laju, peurintah ilée. Malém kon bak janggot, malém kon bak seureuban. Salah saboh pakaian ureueng malém meujanggot, meuseureuban, meujubah. Tapi bék até trok meuseureuban, mandum kacok maju tanyoe tueng. Ideh bak lôn Bireuen, awak Banggali meuseureuban di. Awak seumah leumo nemu. Awak India na di Bireuen, nyan itôb seureuban ngok punyueng-punyueng ni. Nyan bék nak com neujak Bireuen nak com jaroe jih. Daripada nak com jaroe jih, gét neujak bak punggong kubu cirét. Neutreun ju babah, ha, ho, ha. Mulia neutreun babah bak punggong kubu cirét daripada tatom jaroe jih, ya. Awak seumah leumo. Ideh na bak kamoe Bireuen nemu. Jadi, nyoe bék peungaruh pakaian. Na neudeungoe mi? Oh, sabab le lagée baroesa di bak kamoe kejadian 2011 hari nyan. Di Banda Aceh juga. Milata Abraham. Ku bahaya Milata Abraham nyoe. Neupeugah saboh itikeuet di mantong. Dipeugah Nabi Isa na ayah. Soe ayah Nabi Isa? Allah. Sabab teori biologi Yahudi, bak ureueng agam geusimpan bibit untuk lahé aneuk agam, bak ureueng inong geusimpan bibit untuk lahé aneuk inong. Apabila meuhubungan suami istri, kuat bibit agam lahé aneuk agam, kuat bibit inong lahé aneuk inong. Hanjeuet meubalek, musti lagée nyan. Bak watée Maryam melahirkan seorang putra, yaitu Nabi Isa, dipeugah lé beliau, lé Yahudi, hanjeuet lahé aneuk agam bak sidroe ureueng inong hana bibit agam. Musti na bibit agam. Seutôt teuh ayah Nabi Isa. Seutôt, hana meurumpok, hana meurumpok, hana ayah nyan. Neupeugah lé Allah mak sagai, kuasa Allah. Ipeugah di dudoe, ayah Nabi Isa Allah. Makanya, Milata Abraham mutlak kafir, mutlak murtad. Setelah terbongkar kedok mereka, menggantikan nama baru, Gafatar. Meunyoe na neuteumé Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara, nyang keu nyan awak Milata Abraham, nan baru. Ka jeulaih. Oi, ka jeulaih. Ban teuk bai peugah Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara. Habéh seunang nirone. Sabab gét, nyan nan baru daripada Milata Abraham. Beuhati-hati. Meunyoe na droe lam kawan nyan ka jeuet teungoh, ha. Bék sampai maté lam maté kafé teungoh. Ka, mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian, jadi, Alhamdulillah. Nyoe u muda dua boh. Saboh-saboh u muda 2 jeuem biasa leubeh beutôi. Nyoe beutôi. Saboh u muda 2 jeuem. Nyan peue peutanda? 4 jeuem. 4 jeuem. Tapi beumuphom, beumuphom. Bukan. Simak beugét, simak beugét. Ya. Kemudian, nyang keulhèe neukheun lé Allah. "Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas. Wa ja'altu ummataka wasata." Lôn peujeuet umat gata Muhammad umat nyang terbaik, nyang dilahirkan untuk manusia, dan lôn jadikan umat gata umat pertengahan, umat nyang adil, umat nyang elok. Kheun Allah Ta'ala bak malam Mi'raj, "Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas, wa ja'altu ummataka wasata." Allah abadikan dalam Al-Quran. Nyang pertama neukheun lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah." Kamu, hai umat Muhammad, kuntum khaira ummatin. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik, yang dilahirkan untuk manusia. Untuk apa dilahirkan umat terbaik? Apa sih hikmahnya? Ta'muruna bil ma'ruf, menyeru manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Teuma peue keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe, nyang selalu menyakiti orang Islam, nyang selalu tanyoe tapeuweueh dan tapeusakét até ureueng Islam, yaitu peuleueh leumo. Nyang phon. Abang ipar lôn nyang keuleupah lé sagoe teuh mupok leumo lôn meutuah. Nyang hana ruhém si muka keuh. Moto ban saboh ruhém. Reuleuh moto. Nyan teuh mupok moto, leumo meutuah nyan hana po, leumo lahé lam pageue. Peue sangat that tapeugah masalah leumo. Ilôn lôn peugah huköm malam nyoe. Keu masalah itamong lam utak droeneuh, han itamong lam utak droeneuh, teugantung kiban utak neuh. Meunyoe droeneuh malam nyoe neujak deungoe dakwah lôn, bèk rayeuk iman lam dada neuh. Ubé sidom itam mantong iman lam dada neuh, beuh. Hai, bèk rayeuk. Ubé sidom itam mantong lam dada neuh. Apapun nyang lôn ceritakan, iteurimong lé ulèe neuh dan ipatéh lé ulèe neuh, lôn ba dalil lôn peugah. Meunyoe droeneuh ureueng meuiman, kon ureueng maté até. Meunyoe ureueng maté até, iman ka hana lé, nyan han ilôn, malaikat jeuet trön langèt han ilôn, han ilôn, han ilôn lam ulèe droeneuh. Ai, meunyoe na malam nyoe teukeudi geutrön malaikat, idéh geupeutrön Allah Taala meuseureuban malaikat trön idéh. Jak peulôk lam punyueng droeneuh. Meunyoe ureueng ka maté até, nyan malaikat jeuet jak pasoe lam utak droeneuh. Han itamong lé lam utak. Meunyoe até ka maté. Manci malam nyoe na ureueng-ureueng ka maté até, hana meucéh nak tanyong teungoh lé. Neu-eu, leumo mantong lheueh, tanda ju maté até kah. Kan? Oh, deungoe beureuet lôn peugah saboh hadis. Hadis seupasang. Nah, Rasulullah neupeugah, "Khoslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku hana nyang leubeh gét di ateueh dua perilaku nyan, neupeugah Rasulullah. Peue makna gét that-that perilaku nyan? Yang pertama, beriman kepada Allah. Yang kedua, memberi manfaat bagi manusia yang lain. Dalam hadis yang lain, Rasulullah neupeugah, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nas linnas." Hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang paling banyak memberi manfaat, yang sangat bermanfaat bagi ureueng laén. Geutanyoe lam udép nyoe sangat memberi manfaat kepada ureueng laén. Alèh nyan, wa afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Amal yang paling utama, memasukkan senang, memberi senang hati ureueng mukmin. Tapeuseunang hati ureueng mukmin, nyan buet nyang paling utama. Yang memberi manfaat kepada ureueng laén, nyan hamba-hamba yang sangat dicintai oleh Allah. Kan? Alèh nyan, yang kedua, orang-orang sangat memberi manfaat kepada ureueng laén. Apakah dengan lisan, pidato dan ceramah ilmu agama seumeubeuet, dan juga harta peuguru keu meuseudeukah, dan badan, teunaga bantu. Oh, watèe na acara pesta kadang-kadang, geutanyoe hana péng ngon tabantu laén, bantu ngon teunaga. Nyan yang sangat dicintai oleh Allah. Dua perilaku yang paling gét, beriman kepada Allah, memberi manfaat bagi orang Islam yang lain. Yang kedua, neukheun lé Rasulullah, "Wa khoslatani la syai'a akhbasu minhuma, ai anjasu minhuma." Dua perilaku yang paling brôk, anjas, yang paling najis. Lôn ulang, dua perilaku yang paling najis, hana laén nyang paling brôk di ateueh nyan, lumboi sa brôk. Yang pertama, asyirku billah. Syirik, kufur kepada Allah. Nyoe sifeut nyang paleng ceula, nyang paleng hana gét. Yang kedua, wadurru bil muslimin, menyakiti orang Islam. Pat menyakiti? Fi abdanihim au amwalihim, pada badan-badan mereka dan pada harta-harta mereka. yaitu peuleueh leumo lam gampông. Nyan droeneuh nyang tukang peuleueh leumo. Itoh ék ikeue rumoh gob, itoh ék ikeue keudè gob, itoh iek dan sebagainya. Itoh ék bak jalan, até itoh ujeuen, tajak teungku ngon Honda, prap-preuet ipe ék ateueh Honda teuh. Meugeuratan Honda, siat ka brok Honda. Nyan menyakiti, muphom peue tacok keusimpulan. Ureuëng nyang paleng brok, sifeuet nyang paleng keuji, nyang peurtama kafé, nyang keudua menyakiti sesama Islam. Salah satunya peuleueh binatang, meuilanya gob, nyan